Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munat jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti, may kutimpiw arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu. Dios ch'anach'ap bendispan taqi jumanakaru. Jumanakan jilatam hermano Lino, siemprepuniwa sapa sabadonaka apasinktan. Ukasti Diosana qullan arunakapa, Diosana suma musq'a arunakapa, almaru jakayiri, almaru ch'amanchiri, almaru isthapiyiri, taqi uka qullan arunakwa Dios tuqit apasinktanxa. Aka radio tuqi, taqi khitinakatix ist'apxta jumanakataki. Munata jilanaka, kullakanaka, Diosaxa jumanakampïpan, kawkha chiqanakantix ist'apxta, suyapxarakta. Yaka alwatansti, taqi chuymampiw jumanakampi muntan parlt'asiña Diosan arunakapa. Y janir parlt'askasinsti todavía, janir Diosan arunakap liyt'askasinsti, muntanwa siempre alaxpach Dios Awkiru yuspagart'aña oración tuqi. Dios Awkisampi mä juk'a momento parlt'asiña oración tuqi. Ukhamaxa Diosaruya jak'acht'asiñäni aka horasana. Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumaru yuspagaransma. Jumax Dios Tatay, mä urumpis aka hora qhan qhantatiyaskist. Mä urumpis jakañ churasipkist. Ukatwa Señor jumaru wali yuspagaransma. Jichhasti Dios Santo, permititay aka radiotpacha juman qullan arunakama liyt'aña, qullan arunakama arsuña, yatiyaña, taqi khitinakatix ist'apxi, y taqi khitinakatix ist'apxani, y taqi khitinakatix suyapxi jupanakataki. Señor Jesucristo, chuymanaka jist'art'am, jinchunaksa ajayumampi jawt'am, ukhamatha ajllitanakamax katuqani, ajllitanakamax arunakam ist'asinxa, jumaru juk'ampi jak'acht'asipxätam. De repente, algún jila, alguna kullaka por primera vez ist'arakispa, jupaskaspawa aka tukuy tiempona último almanaka ajllt'ata juman cuerpoparu, juman cuerpomar mantxañapataki. Uka almanakats amt'asim, jank'akipin jupanakax katuqpan chuymanakaparu jumaru qhispiyiripata. Tiemponakaw tukusiski, horasanakaw tukusiski. Señor, aka alwatanxa mayt'asiwaysmawa, nayat amt'asirakita, jumakipini aka lakaxs usma, amuyuxs usma, nayax solamente mä instrumentok uskt'asï, aka micrófono nayraqatana, qullan arunakam liyt'añataki, arsuñataki. Jumax Dios Santo, enteramente ukupt'awayita, jumapachpa, jumapachpa arsusma aka radiota. Ukhamatxa mä urux jan khitis sañapataki, janiw nayax yatkayät, janiw ist'kayät. Señor, jumaxstawa aka evangeliox predicatañapaw, k'uchut k'uchu, jach'a marka, jisk'a marka, taqi kunayman laxra parlarinakaru arsutañapaw, predicatañapawa, ukhamatwa tukuyax purinxani sistaw, Señor. Aka qhip qhipa tiemponakansti, Tatay, arunakamax parlasiskiwa, kunayman laxrata, diferente markanakana, ukat mä urux janipuni utjkaniti sañaxa, janiw yatkayäti, janiw ist'kayäti sañaxa. Dios Santo, ukhamaxa yuspagarawaysnaw aka alwatana, yanapt'itaya, aka alwatan nayaru, ukhamaraki ist'irinakaru bendist'am, usutanakarus qullt'am, khitinakatix t'ukharstataki jupanakarus ch'amañcht'am, khitinakatix saraqtata jikxataska arunakamatsa, thakhimatsa, jupanakarus kutt'ayanim, sitipunitix ajllitachi desde antes de la fundación del mundo, jupanakarux kutt'ayanim janir tartïkipana. Ukham sasaw, Señor, mayt'asma Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, ukhamäpan. Amén. Dios bendispan ukhamaxa. Jay ukhamawa jak'acht'asiraktan Dios Awkisaru. Jichhasti munaraktanwa aka alwatanxa mä qawqhanaka yatiyañaraki, janira Diosna arunakap liyt'askasa. Muntanwa amt'ayaña, ukhamaraki may kutumpis comunict'aña aka radiotpacha, taqpacha jilas kullakas, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Khitinakatix ukawjan tantacht'astanxa, jumanakax aka radiotpachaw amt'ayatäpxta. Qharüru, qharüru domingoxa, janiw utjkistaniti servicio de culto, jan ukasti jiwasax mistasktanwa. Machaq almanaka Diosar luqtxiri uma bautismo tuqi, uma bautismo tuqi. Ukaruw qharürux yasta viajrantasktanxa. Ukhamipansti jilas kullakas, Tabernáculo del Señor Jesucristo arumarjixa, jiwasaxa yasta paqallqu alba chikatani, 7:30 de la mañana, ¿no? Paqallqu alba chikataniru, tabernáculo punkunkañasaw. Ukhanwa yasta autonakax suyantistani. Ukhamata mä viaje lurañataki, ukasti Tiwanaku, Tiwanaku markakamaw purt'awañänixa. Uka Tiwanaku lugaransti utjarakiw mä tabernáculo, mä tantachäwi, kawkhantix irpxaruski jilata Florencio Rojas. Jupanakaruwa visitt'añänix, jupanakaruwa kawkhankapkitix jupanakax ukharu puriwayañänixa. Tabernáculo Diosan wawanakapan tantachäwipa ukharu purt'awañäni. Ukhanwa Diosarux jupanakampi yupayst'arakiñäni arumarjixa. Jisa, 10 alwat qallantawañäni servicio de culto. Purt'anipxarakiniwa hermanos, hermanas, ¿no? Kullakas, jilas, Achika, Achika lugarat. Achika arriba, ukhanxay utjarakchixa mä jach'a tantachäwi, mä tabernáculo kawkhantix sarantayaski jilata Octavio. Jupanakaw purt'anipxarakini jiwasanakampi mayacht'asiri Tiwanaku markana, Tiwanaku markana. Ukhamax qharurux kimsa iglesianakawa jikthaptañäni. Kunalaykutix uka kimsa iglesianakan utjaraki machaq almanaka, machaq almanaka, candidatos. Khitinakatix suyt'asipki phuqhañataki, ukasti uma bautismo. Kunjamatix qillqatanakax sixa, Evangelio de Marcos, ¿no? Evangelio de Marcos, ukan sischixaya, capítulo 16, qhip qhipa versiculonakanx siwa, sarapxam, yatiyanipxam aka glorioso evangelio, taqi chiqaru, taqi markanakaru. Jisa. Jerusalenat qalltasa hasta Samaria, thiya uraqinakkama. Khitinakatix iyawsani, khitinakatix aceptani, ukat jupanakax bautizasirakini, jupanakaw qhispiyatani. Khitinakatix jan aceptkan, jan creekani, jupanakasti condenatarakiniw. Jay ukhamaw Diosan arunakapax qillqt'ata. Ukhamax qawqha importantisa, Diosar aceptxasinxa, bautizasxaña Jesucriston sutipar. Ukapachparakiwa Pentecoste uruna. Hechos capítulos 2, versículo 38. Ukan Diosax apóstol Pedron lakap tuqi arsuway, predicaway, aposento altut mistkasin, uka alwax qullana jayun phuqt'at, 120 creyentenak, uka taypitsti apóstol Pedro, jupax primera vez Diosat qhanañchaway, kunjamas Jesucristox jiwawayan, ukatsti p'amp'antatan, kimsür jiwatat jaktaway, ukatchax jupax qullana jayur tukt'at saraqtan may kutimpi. Gloria a Dios. Ukatwa uka tiempo Diosan arunakap ist'irinakax, tanto chachanaka, warminaka, de repente iglesia irpirinaka, jupanakax jiskt'asipxi, sitix ukhamax ukhamächix, kuns lurapxirik nanakax. Ukatwa apóstol Pedro jupanakarux sixa: Arrepentíos y bautícense cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo. Gloria a Dios, kunja kusisiñas. Jay ukkhatawa primeros creyentes, primero Diosar iyawsirinaka, uka Pentecoste alwax, Santa Bibliax siwa Hechos capítulos 2 ukanx, 3000 almanakaw uka alwatax aceptapxi Diosaru. 3000 almanakawa uka urunx jupanakax phuqapxaraki Diosar aceptasinxa, bautismo en agua, bautismo por inmersión en el nombre de Jesucristo. Ukawa qallta creyentenakan Diosar iyawsäwinx lurapxi. Jay ukapaspa luräwiruw kutxañas. Aka tukuy tiemponakanx waljaninakaw jan munxit uma bautismo, waljaninakaw jan creexit, waljaninakaw nigapxi kunas uka bautismox, kawkis uka bautismox, sapüru umamp jarista, janiw umax kuns kamachkit. Jisa, juman amuyatamatx ukhamasphaw, pero Diosax siwa bautisasipxam. Bautisasipxam. Umampi jarisiñax diferentiwa. O bautisasiñaxa asxart'añampi, respetompi, Diosan kamachip phuqhañaxa diferentirakiwa. Ukhamaxa, munata jilas, kullakas, khitinakatixa Iglesia de Achico uka lugaranx wakicht'asipkta machaq almanaka, waliki, waliki, qharürux jumanakax purintanipxam taqi chuyma. Ukhamarakiwa Tabernáculo del Señor Jesucristo aka Altupata lugarat kawkhantix jiwasax tantillastan, utjarakiwa walja machaq almanaka, uka kamachi phuqhañataki. Ukhamarakiwa Tiwanaku iglesiansa, utjarakiwa machaq almanaka, uka kamachi phuqhirinaka. Jay ukathaw qharürux kimsa iglesianak tantacht'asiñäni. Tiwanaku jach'a jawiranwa, uka machaq almanakaru uma bautismo tuqi Diosar luqtawayxañäni, kunja kusisiñasa. Ukhamaxa mä jach'a fiestaniwa, tanto alaxpachana aka uraqina, porque Diosan arup taypinx qillqt'ataw. Kunapachatix mä almax arrepentisi, mä juchararax aka uraqin Diosaru katuq qhispiyiripat. Oh, gloria a Dios, Bibliax siwa alaxpachanx utjiw mä jach'a fiesta. Kunja kusisiñas ukhamax. Ukhamasti, hermanos del Tabernáculo del Señor Jesucristo, jan armasipxamti qharuruxa, y hasta 7 chikatan alwa, Tabernáculo punkuna, ukhamat viajrantxañataki Tiwanaku markaru. Bueno, de repente, algunos hermanos, ¿no? Algunos hermanas, kullakanak jilanak, jumanakax jan uñjapkstati Tabernáculo khaya Tiwanaku markanxa, Tabernáculo iglesia kawkhantix tantachasipx Diosan wawanakapaxa sapa domingonaka, jikxatasiwa Cementerio General, uka laduna, Cementerio General, Tiwanaku markanxa mä sapa cementerioki utji, uka ladunwa jikxatasixa Tabernáculo de la Revelación. Diosax bendispan, ukaw jaruw purintañan qharurux. Diosay ukhamax yanapt'ispan, ukaw amtayanipxsma aka radiotpacha aka alwatanxa. Ukhamarakiwa, aka alwatanx munaraktan arumt'aña, Tabernáculo Sconi, Pastor Lucio Tito, jupasti katuqt'arakiwa, wali kusisiñampi, munasiñampi, pä Diosan servirinakaparu. Maynisti pastor, ukasti khaya Brasil markata, Roberto Sir, jisa. Diosax bendispan uka pastoraw yasta purintanixa, jupanakaru visitrantix, ukhamaraki Uruguay, jisa, pastor Cuña, jupaw también purt'anirakixa, ukata jupanakarux visitranti, yasta wasuru walurutpacha, wasayp'ux utjiw servicio de culto, jichhayp'us utjarakiniwa servicio de culto, jichhayp'uxa 5 jayp'u horasaruw qalltani. Ukhamaxa khitinakatixa ist'apxta aka radiotpacha, khitinakatix anuncionaksa katuqapxtax pasiri urunakatsa, jumanakax todavía amt'ayatapxtawa, jichha tarde purintawayañän ukhamaxa, Diosan arunakap ist'iri, Diosax parlt'askistaniwa, uka servirinakap tuqi. Brasil markat, ¿no? Pastor Roberto Seir. Dios bendispan. Ukhamaraki pastor Uruguay, pastor Cuña, jupanakaw purintanipxixa. Ukhamaxa, wasurus jupanakampiw qamart'awaytanxa, jueves urutpacha. Bueno, aka alwatasa, jupanakampirakiñaniw 10 alwat horasaru. Diosan arunakap uñakipt'awayañäni, ukhamax ukarus purt'arakiñäni. Tabernáculo Sconi, ukax jikxatasiwa, Feria de Ramos, ex Parada 8, mä jach'a puente utjixaniti, Copacabana tuqi saraña thakhina, khitinakatixa jan uñjapkta jumanakax yasta, qhanapuniw lawanakax arkuntataska, jach'a poste lawanaka, ¿no? Ukawjar jumanakax purt'apxam, ukatsti, Copacabana tuq sarkasinxa ch'iqa amparar saraqt'apxam, mä cuadrita, mä cuadrita, janiw ancha jach'äkiti callexa, ukanjam mantawayapxam, Copacabana tuqi, ukhan qhanapuni yasta autonakax philantataski. Jay ukkhitankiwa Tabernáculo Sconi, ukankaniwa servicio de culto, jichhayp'u 5 tarde horasaruw qalltanixa. Ukhamax Diosax bendispan, taqpacha jilas kullakas, khitinakatix asistipxta, Tabernáculo Sconi uka lugarana, ukawjan sarant'ayaskiwa, pastor Lucio Tito, juparus arumt'tanwa, taqpach oficiales, diáconos, síndicos, Dios bendispan jumanakaru. Bien, ukhamaxa, Jichhakucha, jichhakucha, Diosaru mä q'uchumpi jak'acht'asirakiñäni, mä yupayst'äwi, ukatwa Diosan arunakapa parlt'asirakiñäni aka alwatana. A ver, jilata operador, uskt'awaymay mä alabanza, mä q'uchu. Dios bendispan. Amtasitay suma Jesús, almaxarus ch'amanchitay. Kunayman yant'anakatsa last'ayakitaya. Amtasitay suma Jesús, almaxarus ch'amanchitay. Chuymaxar mayt'asinasma, sapürusay phuqharaki. Kunayman yant'anakatsay last'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiya irpakitay. Kunayman yant'anakatsay last'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiya irpakitay. Chuymachitay suma Jesús, llakinakatsa apaqt'asitaya. Kunayman lup'iñanakatsa aski lup'iñaruya tukuyama. Chuymachitay suma Jesús, llakinakats apaqt'itay. Kunayman lup'iñanaksan aski lup'iña tukuyamay. Kunayman yant'anakatsay last'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiya irpakitay. Kunayman yant'anakatsay last'ayakitaya. Ch'amanchitay takimana munasiya irpakitay. Kunja kusisiñasa, uka suma yupaychäwi, yanapt'itay, ch'amañcht'itay, yant'anakaru atipt'aña. Jisa. Yant'anakaxa utjapuniwa. Aun pachpa Diosawa wawanakaparux yant'i, examint'i. Jisa. Taqiniwa yant'atäñasax. Taqinipuniw exament'atañasax Diosan wawanakapax. Ukatwa Hebreos libruna capítulo 12 ukan six Diosax: Khitirutix wawaxataki katuqasta, khitirutix wawaxataki munastxa, jupanakaruxa asut'rantwa, jawq'antaraktwa. Gloria a Dios. Alaxpach Dios awkiw chiqpacha awkix. Jisa. Chiqpach awkjamaxa wawanakaparux Diosax disciplinapuniw. Jisa. Ukawjanxa Diosax siwa: Kawkir wawatix jani asut'rantataki, jawq'antataki, kawkiritix jani yant'ataki, entonces janiw Diosan wawapäkiti, jan ukax jupax mä q'axata wawaw. Castellanun siwa bastardo. Jisa. Pero Diosan wawanakapasti legítimo, ajllita desde antes de la fundación del mundo. Uka Diosan wawanakapasti yant'atäñapapuniw, asut'rantatäñapaw, reprendetäñapaw, jawq'antatäñapaw. Kunja ukax kusisiñasa. Kunjamasa janchi awkix yuqall wawaparu, imill wawaparu munaski ukapachax, suma wawañapataki, suma jaqjama sarnaqañapataki, jakañapatakxa, pantjaski, ukapachax asut'ranti, jawq'anti, disciplini, wawan askipataki, ukat juk'ampiw alaxpach awkix wawanakaparux chiqach churaki, yant'ampi, asut'rantäwimpi. Jisa. Diosan arupanx qillqt'atawa, ukax sinti askiwa, ukatwa aka q'uchux tratasi, yant'anakanx tatay, past'aytay, yanapt'itay. Jisa. Diosax churistaspaw walja yant'anak, permitistaspaw, pero jupaw yanapt'arakistani, taqi ukanakan atipt'añataki. Jilata kullaka, yant'atätati, asut'rantatätati Dios tuqita, jan jumax llakisimti, más bien yuspagaram Diosaru. Juman askimatakiw ukaxa, sapa maynin askisatakiwa. Porque wali jiwasanakax exament'atäw raptunx aptatäxañäni, janiw cualquier creyente raptunx sarkaniti. Uka arrebatamiento ukan janiw cualquiera, jan ukasti wali p'achhuta, wali uksat aksat exament'ata creyentenakawa raptunx aptatäxanix. Diosax alawatäpxan ukhamax. Dios bendispan. Jichhakucha Diosan arunakaparu puriwayñäni. Kunjamatixa pasir programanx parlt'astanxa, señal, uñanchäwi uka tuqita. Yaka alwatansa parlt'asiskakñäniwa, Diosax yanapt'awayistpan. Uka taqisti muntan liyt'asiña Santa Biblia, libro del profeta Ezequiel, thaqt'asiwayañäni aka alwatanxa, nayraqatpachxa capítulo 12. Capítulo 12, jumanakaw enteramente capítulo liyt'apxäta, nayasti parte importantenak aka alwatanxa liyt'aniwayä castellano aruna. Versículos 8, ukawjat nayraqataru akham sasaw qillqt'ata Santa Biblianxa. Libro del profeta Ezequiel, capítulo 12, versículos 8, ukat nayraqataruxa akham sasaw si. Y fue a mí palabra de Jehová por la mañana, diciendo: Hijo del hombre, ¿no te ha dicho la casa de Israel, aquella casa rebelde: ¿Qué haces? Verso 10. Diles: Así ha dicho el Señor Jehová al príncipe en Jerusalén: Es esta carga, y a toda la casa de Israel que está en medio de ellos. Diles: Yo soy vuestra señal. Gloria a Dios. Kunja tremendo sakarux. Verso 11, wal importante. Diles: Yo soy vuestra señal. Como yo hice, así les harás a ellos. Al pasar a otro país, irán en cautiverio. Dios bendispan arunakaparu. Paspa libro del profeta Ezequiel, lït'askakiñäni, capítulo 24. Ezequiel 24, versículo 24. Ukaw jan akhamaw qillqt'ataraki castellano aruna. Ezequiel, pues, os será por señal. Wal walist'am, jila kullaka. Ezequiel, pues, os será por señal. Según todas las cosas que él hizo, haréis. Y viniendo esto, entonces sabréis que yo soy el Señor Jehová. Gloria a Dios. Y tú, hijo del hombre, el día que yo quitare de ellos su fortaleza, el gozo de su gloria, el deseo de sus ojos y el cuidado de sus almas, sus hijos y sus hijas, este día vendrá a ti un escapado para traer las nuevas. En aquel día os abrirá tu boca para hablar con el escapado, hablarás y no estarás más mudo. Les serás por señal y sabrán que yo soy Jehová. Gloria a Dios. Kunja musq'as Diosan arunakapax. Dios bendispan. Ukxarusti mä qawqha versiculompi Evangelio de Mateo, Machaq Testamentona. Evangelio de Mateo, capítulos 12, versículos 38 ukat nayraqataru, castellan arunxa akham sasaw qillqt'ataraki. Entonces respondieron algunos de los fariseos, o perdón, entonces respondieron algunos de los escribas y de los fariseos diciendo: Maestro, deseamos ver de ti señal. Y él respondió y les dijo: La generación mala y adulterina demanda señal. Mas señal no les será dado, sino la señal de Jonás, profeta. Porque como estuvo Jonás en el vientre de la ballena tres días y tres noches, así estará el Hijo del Hombre en el corazón de la tierra tres días y tres noches. Los hombres de Nínive se levantarán en el juicio con esta generación y la condenarán, porque ellos se arrepintieron a la predicación de Jonás. Y aquí, más que Jonás en este lugar. Dios bendispan arunakaparu, ukhakamawa lït'asiñäni Diosana suma musq'a arunakapa. ¿Janit kusisiñäki jumatakixa, jila kullaka, aka Diosana suma musq'a arunakapaxa? Creyentenakatakix sinti musq'apuniw Diosan arunakapax. Creyentenakatakix jalkiri chhuyu umapuniw Diosan arunakapax. Creyentenakatakixa jakkiri t'ant'apuniwa Diosana arunakapax. Munata jila, munata kullaka, Jumax mayampis aka qillqatanaka liyt'asim. Diosan libropan qillqt'ataw Santa Bibliana. Uka arunakaw jakaña churiri arux. Ukathaw Señor Jesucristox aka uraqinkän ukkhaxa, jupax sawayänxa: Uñakipapxam aka qillqatanaka. Mayampis mayampis uñakipapxam, jupax siwa: Escudriñad las Escrituras. Parece que en ella tenéis vida. Jisa. Aka Diosan libropasti jakañ libropuniw. Ukankaskiw Diosan kamachinakapax. Ukankaskiw almamataki Diosan t'ant'apa, Diosan suma chhuyu umapa, pharjata almamaru samart'ayiri. Ukankaskiwa q'alal nukstata almamaru isthapt'ayañataki. Solamente jumax respet'am aka Diosan arunakapa, ist'am, iyawsam, uka arunakaw almamaru ch'amanchani, uka arunakaw almamaru isthapiyani, uka Diosan arunakapaw almamaru nayranchani. Jisa, walja walja chachanakan warminakana almanakapaw juykhur nukstata aka tukuy tiemponxa. Porque jakastanwa tukuy urunakana, qhip qhipa iglesiana, walja kutinakaw repittan. Según Apocalipsis, qhip qhipa libro, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, ukawjanakan Diosax parlchistu paqallqu iglesianakat. Ukawjanakan qillqatanx parlchistu paqallqu angelanakat. Ukawjan Diosax parlchistu paqallqu warawaranakat. Kunapachas uka paqallqu iglesianakaxa? Khitinakapachas uka paqallqu angelanakaxa? Kun significpacha uka paqallqu warawaranakaxa? Alguna vez jumax jiskt'astati? Jumax entiendtati? Waljaninakaw sapxaraki, Apocalipsis librox wali ch'amaw entiendiña. Jis, ukhampuniskiwa. Ukatwa libro de Apocalipsis, capítulo 5 kanxa, kunapachatixa apóstol Juan jupax isla Patmos lugaran jikxatasina, uka isla Patmos lugaranwa Diosax juparux uñachay, qhanañchi, revele uka misterionak, ukat Juanax qillqi. Y kunapachatix Juanax uñji visionanak tuqi, kunanakatix paskan tukuy tiemponakanx taqi ukanaka, Juanax siwa, uka librosti paqallqu sellompi sellontatän. Janipuniw khitis puedkänti ch'iyaraña uka paqallqu sellonaka, ukatsti liyt'aña, uñjaña. Janipuniw khitis puedkänti, ukat nayax wal jachayätxa, ¿sí o no? Janiw khitis askïkiti. Janiw khiti teólogos, janiw khiti pastoras, janiw khiti jaqis ni khiti obispos Diosan arunakapa qhanañchaña, uka misterionak, uka imantat arunak revelañxa, khitis digno askïkiti. Solamente maynikiw aski, maynikiw digno. Uka maynisti paspa Señor Jesucristo. Pachpa qullana jayu. Jupaw intérprete arunakapatxa. Urasaparu, tiempoparu. Pero Diosax arunakapa interpretañatak, arunakapa qhanañchañatakxa, usapunirakiwa ajllita chachanak, ajllita jupa tuqi, como mä instrumento, ukan lakapwa usi, uka tuqiw Diosax tiempoparu, urasaparu qhanañchi. Ukhamasti, kunjamatix pasir programatpach parlt'asiwaytan, señal, uñanchäwi uka tuqi. Profetanak tiemponsa, Jesucriston urunakapansa, aun Pablo, Martín, Colombo, Lutero uka tiemponakansa, aun aka tukuy tiemponsa, jaqix munapuniwa wali uñanchäwinak, jach'a señalanak uñjaña. Jisa. Ukampis kunjamatix liyt'awaytan aka alwatan, aka Diosan arunakapa, libro del profeta Ezequiel, ukhamaraki aka Evangelio de Juan, o perdón, Evangelio de Mateo, uka qillqatanakan Diosax parlchistu. Por ejemplo, Mirq'i Testamentonxa Israel markax tukuwayxataynawa rebelde, creyentes rebeldes, pastores rebeldes, tal vez diáconos rebeldes, taqiw tukuwayxatayna Dios contra, saraqtawayxapxataynaw, Diosan thakipat ch'usarst'xapxataynaw, llaphiruw tukuwayxapxatayna. Kunja llakisiñas ukax. Ukhamipanwa Diosax aptatayna Ezequiel sutini mä chacha. Ezequiel jupasti ajllt'at desde antes de la fundación del mundo. Ukasti Diosana lakapäñapataki. Ezequiel jupasti Diosan lakapänwa. Porque mä profetaxa Diosan lakapapuniw. Jisa. Ukatwa Diosax Ezequielarux satayna: Jumax aka rebelde Israel markarux parlam, yatiyma. Akham siw Diosax sam, jaqin yuqapa. Ve, Diosaxa Ezequiel juparux sänwa hijo del hombre. Mä profetax jaqin yuqapa, hijo del hombre, ukham uñtatapuniw. Khä tiemponakansa, ukhamarak aka tiemponsa. Ukatwa Señor Jesucristox como profeta de los profetas, jupax uñstawaraki uraqxana como hijo del hombre. Jisa. Como hijo del hombre, como profeta, como Diosan lakapa. Jupanakäpxiw señal. Jupanak tuqiw Diosax uñacht'ay uraqxan mä jach'a uñanchäwi. Diosan markapax, Diosan ajllit wawanakapax amuyasipxañapataki, uñatatasipxañapataki, p'arxtapxañapataki, ikitatjam sartapxañapataki. Diosax ukatakwa apti, uka jach'a uñanchäwi, uka jach'a señal. Uka tiemponsti khaya Mirq'i Testamenton, Ezequiel profetan urunakapan Diosax sataynawa: Ezequiel, jumätaw mä jach'a uñanchäwix. Tú eres la señal, hijo del hombre. Gloria a Dios. Mä profetax mä uñanchäwipunïtaynaw. Mä profetax mä señalapunïtaynaw Dios tuqit. Dios tuqit khitanit. Kunja ukax nusparkañas. Ukapaspakiw Jesucristo tiemponsa. Porque Señor Jesucristox mä profetjamakiw uñstana. Jupas satarakïnwa Hijo del Hombre, jaqin yuqapa. Ukampis uka tiempo denominaciones, uka tiempo pastores, uka tiempo líderes religiosos, uka tiempo khitinakatix iglesia irpirinakäpxän, fariseonak taypin, saduceonak taypin, uka jach'a qillqirinak Diosan arunakapat wali yatxatat, teólogos. Maynir jupanakatwa jiskt'apxatayna Señor Jesucristoru. Jupanakax sapxataynawa: Yatichiri, aka nación, ¿no? Qillqataxa: Maestro, deseamos ver de ti señal. Yatichiri, Jesús de Nazaret, yatichiri, jumax wals parltaxa, algo diferente, algo machaq parltax. Janiw nanakan pastoranakaxjam parlktati. Janiw aka tiempo teologonakjam jumax parlktati. Jumax parltaw algo diferente, algo distinto. Yatichiri, nanakax munapxirikt uñjaña mä jach'a señal juma tuqitxa. Ukham jupanakax jiskhintapxi. Muéstranos. Ve, maestro, deseamos ver de ti señal. Jaqix munapuniw uñjañ algo. Pero señalaxa jupanak jak'ankaskän. Señalaxa jupanak chikäskän. Jupanakasti q'ala juykhuntatän. Aunque jupanakax yatipxänwa Diosan arunakap qillqatanaka tapa tapa, pero sin embargo jupanakaxa juykhüpxänwa. Kawkïr señalatix yast uraqxankän, ukasti Jesucristo, Hijo del Hombre, Palabra hecha carne, ukaskan mä verdadero jach'a señal uka urunxa. Janiw jupanakax puydipkänti uñjaña. Ukatwa Diosax jupanakarux sixa, Evangelio de Mateo, capítulos 12, versículos 39, ukawjanxa. Y él respondió y les dijo: "La generación mala y adulterina demanda señal. Mas señal no les será dado, sino la señal de Jonás profeta". Aka k'ari chuymani, aka wachuq amta chuymani jaqinakax mayipxiwa señal, munapxiw señal. Oh, pastores, teólogos, iglesia irpiri chachanaka, jumanakax munapxtaw señal, uñanchäwi uñjañ. Pero ukampis janiw jumanakarux churatäkaniti kuna señalsa. Solamente churataniw mä jach'a señal. Ukasti Jonás profetata. Kunjamatix Jonás profetax uka jach'a challwa purak manqhankänxa, kimsa urumpi kimsa arumampi, jay ukhamarakiw jaqin yuqapax, jaqin yuqapa Cristo, Jesús Nazaret, Nazaretankir Jesús, jupäniwa mä jach'a señal, Hijo del Hombre, profeta de los profetas. Jupaxa Jonás chachjamarakiw, kimsa urunaka uraq chuymankani. Uksiw akanxa Diosan arunakapax. Kunjamatix Jonasaxa kimsa urumpi kimsa arumampi challwa purak manqhankänxa, ukhamarakiw jaqin yuqapax kimsa urumpi kimsa arumampi uraq chuymankarakini. Ukaniw mä jach'a señal. Gloria a Dios. Kamsañs munan Diosax akampi. Uka tiempo jach'a líderes, iglesia irpirinakaru, uka tiempo fariseo, creyentes denominacionales jupanakaru, uka tiempo jach'a Diosan arup yatirinakaru, Diosax más bien jupakarux sänwa: La generación mala y adulterina demanda señal. Aka pachpa historiaw phuqasi aka tiemponxa, aka urunxa. Jichhüruxa waljaniw Diosat saraqtxapxi. Waljaniw Diosata ch'usarst'xapxi, tukuwayxapxiw rebeldes. Aun Diosan arup yatkasas, aun Santa Biblia liyt'askasas, aun iglesiar sarkasas, aun todavía pastoräkasas, janiw puedxapxit kuna jach'a uñanchäwitix Diosax luri aka tiempun. Kuna jach'a señaltix Diosax apayani aka tukuy tiempuna, aka última edad de la iglesia Laodicea uka tiempuna. Diosax aka tiempunxa, como profeta Ezequiel, como Jesucristo, profeta de los profetas, jay ukar uñtatarakiw Diosax khithani mä profeta mensajero. Según Malaquías capítulo 4, versículos 5, 6, uka qillqatanakarjama. Akaxay nayax khithantwa. Akaxay nayax khithaniw mä profeta Elías. Ukawa awkinakan chuymapar irpxatxapxätamxa. Awkinakan, apostolanakan saräwipar, doctrinapar, yatichäwipar irpxatxapxätamxa. Kunja kusisiñas. Janiw ukakïkit todavía. Qillqataskarakiw Apocalipsis capítulos 10, versículos 7 ukanxa. 7 angelat, 7 mensajero, aka 7 edad tiempuna. Ukatsixa, cuando el séptimo ángel comenzare a tocar su trompeta, los misterios de Dios serán consumados y revelados. Kunja kusisiñas. Uka tiemponpi jakastanxa. Diosax aka tiemponx mä jach'a señal, mä jach'a uñanchäw aka uraqpacharu puriyani. Khitinakas uñji, solamente ajllitanak. Pero uka generación mala y adulterina jupanakasti janiw uñjapkiti. Señalax jupanak taypinkaskiw. Señalax jupanak taypin llawiraski misterios. Siete sellos, siete iglesias, siete estrellas, bautismo bíblico. Jisa, señalaxa taqi imantat arunak q'al qhanañchaski aka tiempuna. Pero ukampinsa janiw puydipkit uñjaña. Q'ala juykhurataw, walja, walja creyentet sirinak, walja pastores denominacionales, q'ala juykhurataw. Ukampins Diosaxa uñacht'ayaskiw mä jach'a señal. Mä jach'a señal akawa última señal. Que Diosaxa khithani mä profeta mensajero uka tuqisti taqi imantat arunakapa Génesis Apocalipsiskama llawiraski. Juk'aninakakiw katuqirinakax. Ukhamakipunin Ezequielan urunakapansa. Ukham juk'anikipuninwa Jesucriston urunakapansa. Jesucriston urunakapanx pachpa Jesucristoskänwa jach'a señal. Jupaskänwa jach'a señal. Jonás profetan urunakapansti pachpa Jonás ukaskänwa señal uka tiemponakataki. Jisa, aka tukuy tiemponx Diosax aptarakiw mä jach'a señal. Aka uraqpachan k'ajtaski. Wali suma lliphiqtaski. Aka qullan arunak yatiyas k'uchut k'uchu. Niya 30 jila idiomanakat. Uka jach'a Diosan señalpax 7 kuti aka uraqpacha muyti. Kunja kusisiñas, hijo del hombre, profeta mensajero, Dios tuqit khithanit apayanit mä jach'a señal, mä jach'a uñanchäwi. Uñjaptati jilanaka? Creyente masinaka uñjaptati? Katuqapxtati? Jisa. Janiw taqinit uñjkani. Qillqatax siwa: Muchos serán llamados y pocos serán escogidos. Muchos desearán entrar, pero no podrán. Jisa. Ukampis Diosan ajllit wawanakapaw k'uchisi, kusisi. Diosana ajllita, aka tiempon ajllita Diosana wawanakapawa aka señal uñji. Ukat jupanakax aka qhanana kusisi, ukat suyantasipki uka jach'a arrebatamiento uru. Diosax yuspagaratäphan, alabatapan aka alwatan. Ukhamasti Ezequielan urunakapanjama, Jonasan urunakapanjama, Señor Jesucriston aka uraqir ministeriop uka tiemponakanjama, jach'a uñanchawinakax churatänwa. Ezequiel profetax mä jach'a uñanchawiskän uka tiempopataki. Jonás profetax mä jach'a uñanchawi, mä jach'a señalaskan tiempopataki. Señor Jesucristox profetan profetapa, Hijo del Hombre, jupax mä jach'a uñanchawiskän, mä jach'a señalaskan uka tiempotaki. Ukapasparakiw aka tiemponxa jilata Villa Mario Umranxa mä profeta mensajero mä jach'a uñanchawiski Dios tuqita, aka tukuy tiempotaki. Ukampinsa Ezequielan urunakapanx juk'anikiw uñjapxi, mayoriyaw tukxapxi rebelde. Jonasan urunakapanxa ukhamarakiwa. Jonasan urunakapanxa todavía Nínive markax arrepentisiw, katuqiw, uñjiw, aceptiw uka Diosan jach'a señalapar. Ukatwa Nínive markax juicio jach'a taripawitxa perdonatan, qhispiyatarakïna. Ukatwa Biblianx sixa, Evangelio de Mateo capítulo 12, versículo 41: "Los hombres de Nínive se levantarán en el juicio con esta generación y la condenarán, porque ellos se arrepintieron a la predicación de Jonás. Y aquí más que Jonás en este lugar". O Jonasan urunakapanx, Jonasarux katuqapxänwa, predicacionaps aceptapxänwa, predicacionap tuqix arrepentisipxän juchanakapatxa. Ukatwa uka markax perdonatan, qhispiyatan. Jichhax juicio urunxa, uka Jonasan urunakapan Nínive markankir reyinaka, ministronaka, Nínive markankir jaqinaka, chacha, warmi, jupanakawa juicio urunx sarthapipxän, ukatsti jumanakarux condenapxätam, jucharara, juykhu, adultero marka sasaw si Diosax. Jonasan urunakapanx Jonasaru katuqiri, Jonasan predicacionap ist'apx ukat arrepentisipxi, jupanakaw jumanakaruxa condenapxätam. Ukampinsa Jonasat sipansa jach'a jiliriw akankaski. Khitis kansa? Jesucristo. Jonasan urunakapan Jonasat sipansa juk'amp jiliriw jichhürux aka uraqxankaraki. Khitiskisa? Diosan profetapa. Paspa Dios uka profeta tuqi. Khitinakatix arrepentisipxani, jikxatapxaniw perdón, wakicht'asipxaniw arrebatamientotaki. Pero khitinakatix rechazapxanix, condenatäpxarakiniwa. Ukham sasaw si Diosax arunakapana. Dios ukhamax bendispan jilanak kullakanaka, akhakamaw parlt'aniwayapxsma uñanchäwi señal tuqita jumanakaru. Jumanakan jilatam hermano Nino, Diosampikiya, jutiri programkama, Dios mediante parlt'askañäniwa, Diosax munani ukapachaxa, juk'ampi Diosan arunakapa. Diosampikiya, jutiri programkama, Dios mediante. Jach'a munasiñäni Diosaru, yuspagarañäni, akapachan Diosan wawanakapaxa. Arxasis yupaychaña qullan markapa, Dios. Lliw angelanaka uka suma Diosar q'uchus kusisisa. Akapachan q'uchuñäni jupan jach'a munasiñapata Tatitu Jesusar. Diosan wawanakapax q'uchuñasa wakistu, qhispiyiri jutasin aptasiway jistani. Alaxpach qullan markan kusisik yupaychaña. Diosar q'uchus kusisisa. Qhispiyiri coronampi katuqistayni. Diosar q'uchus kusisisa. Q'uchuñäni jupan jach'a munasiñapa. Diosar q'uchus kusisisa. Diosan wawanakapax q'uchuñasa wakistu, qhispiyiri jutasin aptasiway jistani. Alaxpach qullan markan kusisik yupaychaña. Diosar q'uchus kusisisa. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.